сасырдынан кинди көрәчилер биге агату өктүмнәгә филиалгар келен торабыт. Оннан бу үерәхтәх, үнәйне үеретер, чинчияр специалисттан бүген биге огорот туһунан, быелгы үнү туһунан италаяхпыт, кепситяхпыт. Василина Васильевна бу филиал салаячыта болар. Төкүннән? Үнү хайдагай. Ата бу хылай биги эптемнео филиал учебно опытна хайстыбыгар студенттар бу манна практикаларын бараллар. Биги огоротахан олордобут. Открытый грунт дем болар. Теплица болбатах. Тахаджа биле сире обработкаламыт олордобут. Онна студенттар бут научный опыттарын, аспиранттар бут научный опыттарын бартын бу базага ыталлар. Быйыл булана биги площадьтар бутын кеңеттибит. Холобра булырын 0,5 гектарга ыспып боллахпытна быйыл 1 гектарга капыстастыбыт, морковь, свекуле, картопой, бу помидор, овощнойдартан да, кабачок, огурцу открытый грунт кенен. Арас тыква, арас сорттарын ем бартын олаттыбыт. Билген баланаттан бу утардахан лете бара турар. Онна бу сы соппут хембер ханада сөппет. Биге баланы манна гербицидтарынан еген тухаммаппыт. Чисто органическай. Барта гмота ген хох арас продукция болар булади. Олеген бартын илибитинен бу арастан тепкелен. Студенттар практикаларын бара жаллар, агрономнар. Онна агроинженердер эме техника бутын, тох бар техника бутын бартын ремонтнаннар үлага тахаран быйыл баахна бут үлете вовремя в срок барта оңхуллан ер. Ата быйылгы үнү хайдагай хойтан херду эрделен ду элбах киттен хиттеко биле тоңору болбутугар холура өчөдүк үнен хеннер токтан халбыта инден кепсиллерди. Тон жыл рахнай буллади биге холобра төһөдө агрономнар бутун ихин биги тепличных условиях можем контролировать сеп условиятын үнәйи үнер условиятын. Онтон мулана холобра бу тахаджа маннык открытый грунгалар бутун погодаттан тузлуктах. Но биги бу поливной систематын удобрениялан ин контроллох бутун сеп урожайнан. Онтон жыл буллагана арас болар. Быйыл буллагана майга холобра эрде багайы сайыңылы ити болбутади. Ол биремяга огоротчуттар биле тахаран олорду буттара. Ол канеттен июль сагатына ити эмиске байтым диян булбута. Ночной температура до минус 5 ген, плюс 5 ген бола хаджыбыта. 0-га тия заморозкалар, минус 2-га ен заморозкалар түспиттері. Ол онна сыстаран холобра элбэх кихе тугун үнәйтин тоңор бута. Оны буллаттон генерахнай методтар баалар оннукка. Каддах? Холобра тахаржа олорду боллахана оннук эрделордан баран заморозкалар түхеллерин эрдеттен билбеп боллахана биле туман диен барсеп метод. Ол онна биле мандык сагы или биле мандык буруолатаган. Маны бедерелерге улахан баахана боллана маны каста хернен бедерелерге ол сагы народнайды сагы уматан биле түптелен деп курдук. Буруолаттакка биле хин хайыр Хылас берер. Сылахы берен кини заморозкаттан көмөлөһөн сеп. Онна буллатта поливайды ханада ол биреме ано тугу химир погоданы тахаджа олордо ханина химир бартын кетен көрөн. Оптимальный вариант буллагана после 10 числа июня олордо ханада тахаджа. Ыксабакка антон дасниктарга янны почаны хайсалактарга антон бу маннык элбэх производствога элбэх площады хар боллахана барты сурогуна. Барта буланнан сурогуна. Барта буланнан барты сурогунан болара. Ата лундин календар, мандык огорочтар календардар айын бар ди. Ол аны төһөтү тухагаты. Аны тутахабыт антон растушелунага холобра ыстахана үнәйни чөй бола кырдык оннук болара. Ата сойбернай жоннорго оннук болар. Антон биле верехтак чоңга то сурогун хайыгын. Сурогунан бартын орто. Антон сойберелатахына биле бен энергетикаган үнәйлерге ме бераган ди. Холобра
хорох кихи илите үчүгей, хорох кихи илите кохаган дилер быттади. Ол Оннук оннук да хами. кихи энергетикадаттан наһаатулуктаа холобра. Кохан хана тугара кохаганга кохаганы ханаан олортохуна кыhыра айында үммәт. Антон буланы үөрө көтө үүнәйни кытта биле кәпсәдәгин алгы олоттохуна үчөйдүүүнәр кырдык оннуга. Ага, потому что бу үүнәйи буллагана тух булами. Кини сайын тухара бу күн отуттан энергиялар буллага дибитта. Олихим буллагана барда баннык. Та айылганы кытта хәбәстә. Декка хәбәме. Ага, сетемнәх декка хәб. Бу манан эбен бердигитти. Бу булыры манна барта хебекки курдук биле фотозона эгине теди. Бу туголоттугуту эби. Бу буллагана булыры манна булосаппы кырат аха. Булырын келәһәҗән ите эдән көрбүккитти. Манна бихи булырын дема площадка оруппут зерновой культуралар. Именно бу хака херен учонайдара тахар бу сорттарын ордуппут. Быйыл эме оннук улатыннарды бу сирбитин. Онна олже үнәйләре тох эбес, да, пшеница, ага, кастосорда, онна тох тенник злаковайдар хәп, онна олына подсолнух бутын олына оттут. Эти солтан шөдүк көстүләх боллун дегенде. Оровна ну итары турбудун. Подсолнуктар кытканда баллар ийди. Олына турат. Бихи булырын олына подсолнух эти барда ди. Олына олардан булырын арсетинне ары гантахар буппут холодна баджима. Да, да боллан түйбүт. Антон кыракый, ага, бихи биле опыт буллади. Аспиранттар, студенттар совместный опыттара. Олихим пока для этого ден эксперимента ден. Кыратыга буппут, но сака херигер бастыкытын холобра бу Актёмский филиал агату туга студенттара оннук арстетинне ары. Антон специальный оборудование. Ага, отжим или холодного отжима ден оборудование бар. Олонно бил семете. Главное семете сетен надо. Ага, семете сетте дагана арытын, ага, ол оборудованиянан тахарыр. Аша хайны бу хаманда студенттар көрөллөр истеллер. Буллага ди. Ата хайын билен уже практикаланан битен эреллер. Ага, но бир заочно беренер студенттар, инкеленнер, бир аспиранттар, келеннер дипломный веллере, релахтер инкелен көрсөллөр. Ага. Оннотон бихи бебет отдельно структуралахпыт, учебно-опытный хайсо биккени. Олар онны лехеттердахпыт. Рабочая, тракторы, син. Оны преподавательлер оттон тахсаммыт көрөбүт. Бебет, ага. Отон саңа сорттары тахардыгытта булырын холбора экспериментальный ден олоттоккотчу олоргуттан хам үчөй де олордорго саха сиригер үлбах үнайни берер ден инник түмө кийин оңоротту. Бихи сорттар тахарбаппыт. Ол була сорту специально селекционердар. Ага, Якутский научно-исследовательский центр, сельскохозяйственный институт тем бар. Олар онно оңороллар. Отон аян тахараллар сеп. Но сразу 5 жылынан ол айыллыбат, конечно, ончака хылнада саңа сорт оңорон тахарыха. Там холбора бу помидордар гытханны сорттары. Бу помидор боллагана Москвич ден сорт бар. Ага. Сибирская скороспелый дем бар. Дачник дем бар. Ага. Се болшымен. Оны хаддакталан олордого ты холбора арас албах бар буллага ди сорт. Оны Антону бихи булана булырын уже 100 сылбытын ба агротропа дем проект бытын маны реализуй дур булак битти бутта. Холбора нехленне келен манна корака холбора дачта хожаннар келеннер холбора манна келен өрүбүллери сысырастан энди оёктарын септен хэ бото проект сысыраста хатын багарар пула хатна манна өктөмгө келен келен кемел оёктун сеп үле багата дигер манна ол оголорун биле огону үлага берете көдөрө игинде курдук манна келен сысырастан укутан площадка берекпитин сөп манна оны кинер ол площадкага жаннар бээлери биле оголоргор көдөрөн сынянан деп курдук ди антон күн келегат аны хомурга келегат бу көрбүт истибит деп келебит сыскытын арастабыт помидор гуттан картоскагаттан хомуян барагат дал бахки булрин онды келхетте ата бу проект бут үс хыла хеп оны хин бу сайдан кеңени хебит оны буллагана элбән хәлләр. Хылта хыл били жоннор төһөннән элбәх ки билер даганы били келеннәр интерехиргән келән маллар. Булырын буллагана холобра ме сайын тымны бай әди. Олыһым буллагана элбәх бай ки помидор, кабачки, ото юнәбит көн үммәтә инденнәр.
келен болмай буттара. Хумуян бардылар. Ага. Оларын тохторду батагача. Продукция бут барта. Барта Тыга бар бат. бута, ага. Аны үйрө битере. Ата барбатта буллаганы бягат бу үйрәккетигер столовой гүтүгер ен туттулар буллага же. Та ветераннар бутыгар им бере бит, ага. Преподавательлерга ген. Камалан дип курдук. Ол өттүгер тохпари? Хамна. Ол тики. Ол жер научный. Бу бахна бу планы икки тохарахсар хеп. Бутта булланы полностью овощной. Ол онна бихи быйыл морковь спекуля олаттыбыт. Онна ол үттәти аспираннар, студенттар, наукалыр тохтара. Үйрәктери материаллары булар. Территориялара. Ол холобра, ол наукалан биле результат албыттарын бихиге манны тухана бутсар. Бу иттигит билен бу кайда маннык сорттары хайыгыт олар дагат дем. Быйыл буллаганы бихиге холобра элбэх үнүлэх сорттары олар дабыт. Холобра кухаганнык бәйтин көдөр бис сорду. Бихиге биле маннык уже олар хаябак бут. Хәп аха китгәрәчләрен тәм бихиге уйка барабыт уйкәнтән көрсөк битератман. Көрәчләр көрән бу подсолнугы бихи маннык үмитин әрә биләбитте. Хайдан онтан кине бу амбастан үнән истәгән хавы курдык кыра олох тук болалар бит сибекке. Онтан бу кизагы болганлардан таксыллар онука бу Василий Васильевич курдук биләһеттер. Манна кине көрән караян укутан күндерәлләр. Кадда бу полифты бите тох система тай бу. Бачел ба хулхан баһны кадда улбуты. Тох баһанага бу укутырга буланы раз системалар балдар. Поливкене. Аны хулыбра ардактар дем бар, капельный дем бар, лимонный дем бар. Көрөңөл бак багай. Аны хулыбра бу утак аяк сеп, онда ене ричологан кайстоларга хулыбра бу маны капельный полив хаякап. Огород үйнәйләргә основном фортопы болду. Огород астыргыр капельный полив буланы кине точечно үйнәйгә бәйтегер поливтер. Онда буллагана преимущество таден хулыбра кине тыллах төкүнгә һәм бир бу капайдан төһәр булан именно үнәйгә рәттедер. Onun biz döriyaditer xulubat ispekti bu bana xulubra siz oturga ubersibet. Sep birjde deha. Ekonomni deha. Tarıça bu toh uстановкалыга рычулелах, но зато xulubra bana ekrete hajan paliftava paladi biki soto. Onu xulubra kırıkın motopompanın arıçhen lokan olsa deri paliftava. Ата бу мантыгын кантан ылагаты хадда установкалыгы бягат айбы кутту кантан эре мандык анам бар. Капельный система анды дугу бар та канан турар. Хайдылар дилогга да болду. Основномланы кинлер бу тох Израильтен келдегади. Бу система буллагана утага яхиддерге, кресне утага яхиддерге онна у агаяк кемче хиддергер бу маны система толлар. Основномланы кине тугоди шугайден хулбра точно тюер. Оннан то тохтолохан судургу туга хох установкалыга судургу болар барстой. Магистральный ол туга келехте водопровод. Насос бар булукта. Onun насос напордак болар. Ага. Насос болар. Оны лахан ол шланга да. Араханы тохтор баллар, капельный ленталар баллар. Пошагу расаллар, оны выливыттан эме. Манна хулбра бу Баханды. Бу болланы хулбра 1 сантиметр болула капельница келер. Онна бирди капельницадан где-то часка литр. Ну, 1,6 литр тюер. О. 1,6 литр, анан хулбра үнәйге принципе хеп булар туу бирер. Анан балтыра час 2 час өлөттө хана хулбра үнәйге оруна булынса. Ата чахны жаннарга хат. Чахны жаннарга ме барын сеп, хавланы характага биле дилерге центральный тухкалар. Тымны олонны холбан октарына бу мандык система кинлерге хулбра тухкалынса. Биле шланганы тутахачан полифтава кыра табидерны каян белер, установкалан белер. Оны полифтылар була. Туганы бу капельницата булланы тух бәне китибет хаябат. Простой биле мана дыркары ботах, иридне система тухтах, мына зигзаг курдук, уна ванналайн. Бу кыпкары тухы хикерде. Кыпкары хикер. Кас сүбе сантиметр ая бар. Оны хулубра бу инчепитте хулубра барты силбе албетти. Бу тугу барты линияна барты сигдер. Мана төбеспе дүнәйләр бары кинләр бу утын тухнак тахтыр. Ото бикердер төбеспе хулубра сисот пар буланы кине хулубра улугу улуны тухамат.
Онто сплошной полифтадахана бу манакан эме соответственно инчер на сысот эме бу жахар. Оны жүгейде бу тох плана тох иннери хидехир болун, көне дехир болун. Оны кини равномерно бер. Хим биттердер. Где-то 6 метр курдук кырлы уннак болса бир халата. 2 түгөртөрдө 200 метрне холбур бир тугаттан харады кутун. Тэхэ баганы холораманан бир бар болон Тох халлагана. капине лента дигинен тох бихлах. Омо кедерге холбур сылай тухаматтыр бир тугу. Оны чахана ки холбур шүдүк туханар булагана күн комьер булагана. Кини те 200 сыл тутту хеп холбур. Насос напор берер, давление берер. Где-то 1 атмосфера курдук. Ол келен холбур бу халбиди капельницанан тамак улдыра төһөллөр серге. Оны тох парыш. Отон шугай ден кене холбур улахан сложный андык маны техника ната хо улахан. Конечно, улахан хергетарда были установкалы блахана капельный лентатардарга маны специальный доктор навесной доктор балар, оборудованиялар балар. Онтон кыраполыштага кихилитнен эме хайыр установкалар. Онны улахан ана тох нада тох били простой ките бидде ките сөкөрдөгөн уже кихи бет установкалы булар. Ана чаана жана ремет тох. Хадах манна бягтлыс кутар хата инник өңө оңрохун хөйти университет капельный полифтороран берер. Оны пока аны кадачы турбат. Мана холбура 2-3 үчөй хайсты болар огоручуттар. Холбура тек толога да болдун, жатай да болдун, жокуска корот болдун. Хаңала сулуугар мен хаңаска бидилен хайслага элбага туаналар. Аны холбура бу система үлелихижер. Үлелихижер система, аны просто били бежому били хорогор билемете хокулунар хорогор установкалава кахал. Ата манынан тутубук касыл болду. Ата өктөн филиалы 200 жылы болар oldu. Туганар. Мына кинде огорот аханларда болан кем бир нада болар. Потому что агаяк ки баннулелир, бир ки бете тохлор установкатер хэн каста ки хүлелир, онтон обслуживание тер болан агаяк ки хүлелир. Просто көрөн очаратнан биреметинен келен калалар. Онтон асырда ки яка күнүстө каяка, ну конечно испарение гаян курдук. Күнүһүн болбака киһатын коллектордук болар булай. Күн ай кутагты. Атон 2 күннерге күн ай куталар булай. Огорокка. Тэхэ үндири бу холбура подсолнух. Бу подсолнух наха ботох кини бияха в основном кормовой кудук булай. В основном эти огоротастыргар капыстага, сиклага, морковка, картофельге элбахунада. А так бу кормовойга наханды күнүгө купаккан. Күн көтө 3 күн көтө кутукка. Оторук мандык система хохардаганы бартын элигитнен. Урут системалар баалар эте. Ардататар системалар, спринклерлер системалар баалар эте. Хамайок ол системалар билген уже эргерен уже токтан такан турдактыр ди. Билген барбаны системанан кутажалар жандар. Ол эме буллагана ток ардактатар система болар. Эме насос үлелир, барбаны система бар, онна били ток пистолетнан биле хайыр. Априскойдир ардак курдук түһөр. Ол системалар эме бәлере туспа шүгедәттер, оннан эме тох нюанстах эме. Аты күҗтә бачча хан баһынны кас катетити. Бу мында 4 гектар да хед. Билген где-то 1 гектар курдук олордан олар. Көдөрөбүт татта хадах жа бу мантыгы система бут. Бу билен тока капельный лентага тох напорунан у коллектахсав. Он постепенно бу кылыбыра каз бирди капельницатан бу таккан ара. Тамак улар тахтахтыр. Оны бу Элок мандык хан бес пәтә бичаргайды таккат. Аргайды ка кене биле хаян түйер. Капеле куду түйер. Точно диyor куду. Бихиринар илитер. Олехим булагана кене как будто түйер костюм курдук намара. Хатан ренчте. Хатан ренчте хатар кылыбыра. Бисигиден эреди. Холор мен мандык хана фонтан курдук олох холбата хот. Пока келелеге бит. Айнан ер. Көстөрдө. Тата биле кере хенер хагын келе тур. Билим пока хагына не тур. Кере хере. Я холбаты вот. Бу мандык бу хамай улаханнык түйәрдә. Бу булана кене жөйләннәр. Бастан булана бу тох хагын өскә тагыды, хагынын тахарды. Билген бу уты келен тобар магистральный тугы турбадыгыр у келде. Онда бу билин капельный лентага у толлагана же. Соответственно, бу хазбиди капельницатан капле утер. Кене булан баны бытанык точечно бу түйер.
күскө бандык хаян түспөт Алжаппат. алжаппакка хаябакка кини просто бихире бандык хаяка точечно түйер деп курдук. Били вода камень точит деп курдук бихиге түйер. Оны соответственно эти үнәйи турар хединдеки илитер. Оны шөдүк илиттагана бу хлобра бу бәте сплошной бәте линия куду булалар. Холба сибян калар. Оннан нук турар. Отон мана хантан убукти. Аты бу мана Россия оңроллар. Хантан хо Заказстан, го Заказстан. яка манна магыннага балды. Ху магыннага основном булана мана набордер тланалар. Аты бу улахан йенне хлобра Заказстанлар лабыт. Отон бии карачылар бит ол кинерге бастар бии магазиндар битер бар. Магынага бар токтор басалдар. Принциптері бар бир. Материалы кырдык атын болонсеп, комплектующийлер атак туга основата бар бир тохтакпа. Абраллаха бити. Онтон үшө туханы бернехан үшө була. Аты банда экономия, энергия тугун экономиялыр, кибиреметін экономиялыр булайды. Тохте мындык аган көрдөкөнө ди. Точно пеппинг номер мындык. Хлобра кайсто огурута жертна буланы кенеха тохтак бади техникалак булады. Оны хлобра полифтик блокна яхан осос ба бохтак лухан. Оны буланы биле поливной система надо. Поливной система кайга буланы яха магистральный трубаларын ба бохтактыр. Оны колорун буланы хлобра если капитальный сооружение булганы, эти бир кайсто бете уймат тохтак. Хлобра насосная станция, это дизельный булынсеп, электростанция булынсеп. Онна полифтик системата тухнан. Онтон капельная лентага онна улухан тухта сооружение да надо. Мотопомпа надо, магистральный трубопровода, гибкий шланг было, тем более манна тухта сварка да тухта надо. Быстрее тухнан соединяйся. Оны был интернет отдага улухан техника да надо, или нет отдахтресеп. Онон хлопра бу манна гнар блахана саңа сагалачы, онна кыры еңі өлелер хайслага бу ганыкта багастах булар. Чахны жоңы тем более. Ди, оннотон хадда колбу бути кие хаянда бар болохтак. Да, мотопомпа, бу манда мотопомпа лютер, обычная скаткине. Тыгынчал түйістек, оны заправигнер. Тух источника тугун түйерер, биле отыр тугун шлангатын. Оны мотопомпадан холбан кесте. Оны бу манда келді. Оны хаз бидди краннага келен бу холбра. Арьер эбетер сабабын берер. Де. Холбра бу мен манда уку папын дедапына бу мана калынламын. Сабабын бистем. Оча атыта гаварда. Холбра мен мана полифтыбын, билеген. Онтон онна полифты булапана бу мана хеп булана краннар хабан кехебин. Анраңылы бұнар едім. Ача олонары полифтыр. Холбра бән таланган көріңін хайыбланди. Холбра бағана мандық тұрыр. Қасты культуралардақын. Оны холбра бұл бастан бұл культура бұрларда бұл. Укутабын. Манна укутар уже достаточно. Манна купапни баха краннар хабан кехегін. Атытыр гүллетен кеден бараған. Ажуевич. Декинди көрәчилер бет оғырочуттар хиге бүгүнгү бейге алжыттар бытыттан тухара бәғатер тухалагы ылбыт сибелеппит болохтақыт. Оны табаргытыгар өлгөм үнү бағарабыт, күйін келе хәддияқпыт, бағынағыт әлбәқ ахы бердин, жүгей, бұяғнақ сайын астын. Бейге агату өктемнәғы филиалдар алжытатыбыт, аныңызғы берілерге. Көрсе қадері.